možda više voljela. Da sam te lagao danima, da stalno živiš pod nekim sumnjama. A na to si barem navikla, kao i ja i svi ljudi iz ovih krajeva. Tumaramo mrakom, izgubljeni živimo u kolektivnoj histeriji. Hej! Hej, da li si sretna sad? Zašto me tako gledaš? Sve oko nas je prah i pepeo, po mrtvima mi gazimo. Sve su nam staze sakrili, sunce što sija ugasili. U ovoj zemlji zombija vlada vječiti mraz. Kako hipnotisan da podignem glas? Ne možeš da vjeruješ, šta je to tako čudno? U šta su nam prošle godine bačene?